2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. Lord turn his face toward you And give you Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor and 1,000 is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks.
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Isaya ndo vinaka tutalo mata ko weekend ar mata kanisigan ni kuwa. Haleluya. Sureti kiana manda mendanduri batan mata kanisigan ni kuwa. Waron indala ko mendo nangoni baka vinu vinaka. Alalo mata ngame vio ke baka marota katigo no mutiko na mata kanisigan ni kuwa. Kalau levo kalau reder kalau sembara bang doni simbo besau. Nano wasi tugun na samin donan rautol sanga bulka ono. Do iya bicio bona baka vinu vinaka. Isa sanga ni muda nono lolo. Bona mata ngai kontur kina. Labeti kwa baka vinu vinaka tekwa. Was vinaka tekwa na mata kanisigan ni kuwa. Turang kem labeti kem ni. Kem roko kem ni kalau dedere. Haleluya. Sakatale no muni loloma. Sakatale no muni lewa. Uwe piau paina rusakina mula. Sakatale piau no muni lewa. Sakatale
haleluya, haleluya. Ntaba bini bina kata mentanga na kalau, osa bina kata kikoya na mentanga bina kanikua. Haleluya, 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 haleluya. Songo lo tu tolaba main ang usumo, tolaba main ang domo ni babi ni binaka. Koe sarui binaka, sarui dedere. Haleluya. Ya anak kalau daru ngaraba, koe mena rokobi. Oh ni langi. Oh ni dedere. Ni dedere. Haleluya. Bahkan betena minta babi ni binaka tagi koe na mata binaka ni kuwa. Main tolaba main ang usumo, Uno atu dake kila na mata binaka daindai. Hey, nakalongo sari binaka. Oh, nakalongo sari binaka. Oh, ni dedere. Haleluya. Haleluya. Rongoda tika tua na bula sawati. Kalongo se alontina tiko nga. Teka bumay na January, no bumay na lati, teka bumay na February. Kau to sombo may na March na July. Lako sombo may na elon din na ni Kalau se elon din na nga. Na vidalati so na ka lema kina so na ka vidalati veiko. Olako la sumay na Kalongo se elon din na tiko nga. Haleluya. Binaka mo rongodo na domomu. Binaka mo rongodo ko na domomu. Dolaba ng usumu. Bosa binakatagi ko na bunuan tuta ka juga kina tarame no mo idamo ni soro. Haleluya. Rangoda. Haleluya. Ngono to tinebula mata ini singatambu sabo tolo na singatambu. May idamo na bulongo. May idamo na bagi na Kalau sarui alodina. The last 11 months he was so faithful. And he still remains faithful. Ya anak Kalau darung karaba na singa binakantindai. Haleluya. Kue sinirei na tala kue lepo na ka. Haleluya. Ito doon may ado meiko. Vidalati. So na kaya ado lepo lulu. Ombese. Ado may nabula sawati. Haleluya. Kanta sa takoso. Entar siya talang galay takos na itong sa bulkan doon sa tatakos. Entar sa takos, sa anda mo ikendo na platform na madaw sa awati. Haleluya, fingo maya na matakabi na kandainday. Kalau siya ni Rey na talaya ako, ando na ka. Rey na kalau siya alon din natin ko nga. Gwa na bula pa kan doon bula. Gwa endo na bula pa kan doon bula. Hallelujah. Kalau yang ada kaba. Ededere. There
Hallelujah. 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 Aturangan na ni Mami Sir Masuya na matakabinakan dahinday. Sungguh-sungguh masuso mandangabo anak kalau. Masuso mandangabo anak kalau. Masuso tiko. Hallelujah. Turanga yan na ni Mami Babi ni binakabike mo ni. Binakabakalebu turanga. Matay ni singatamu na lumani bulong ko. Tingkan doon na bula sawa ti Mami Rayda na numuni alon di na may kay Mami. Hallelujah. Turanga basika so na kaya basika na vedalati. Turanga kina ni Mami bula turanga kimuni na numuni loloma sevevere nga. Na singa binakanda inday. Binakabakalebu na matakabi na kanikuwa. Mami wabutu na numuni serawe na matakabi na kanda inday. Mami kalau nga turanga ni solitu na ivengo ni bula. Solitu na ngalala me Mami maingarabi kemunia na matakabi na kanda inday. Sinindo na kaya bakatawa utaka na ni Mami bula. Na matakabi na kanda inday. Binakabakalebu ni saba kalau nga tatakaw dito na songo ni Ongo. Hallelujah. Sungguh-sungguh tunta surat tangan ta kita baka na alo tambo ni kalau. Kaya Mami mahal binakabakalebu alo tambo ni kalau nandaw ni baka vinguy. Nandaw ni baka sala nandaw ni tumberi. Matakabi na kaniko kaya Mami labeti kemuni, kaya Mami baka roko-roko tegi kemuni. Turangan na mo ni songo ni kaya Mami salay ba nang geteng-geteng nilinga mo ni. Binakabakalebu ni na bosa ni na taleba. Turangan binakabakalebu na ba kang bulay na ba sreki. Binakabakalebu turangan ng bula koko ng bulang ganga. Binakabakalebu na kasa kaya Mami bota na bota binakayo. Ni waraw ta kami kaya Mami baltikana naman ni bosa. Na ba soli binakayo lako may ba kemuni. Na singa binakanda hindi na kina na bosa ite bita kay Mami Babi ni binakataturangan na matakabi nakanda ko na singa ni Salesia may kay Mami na lube mo ni turanga kaya baka indo na kay Mami nakaba turanga may kay Mami maraw kareki na matakabi nakanda hindi binakabakalebu na matakabi nakanda hindi kay Mami bakal siya may kay Mami na Babi ni binaka vevereti ko na yada mo ni chisu na ibakang bulan duang nga na matakabi nakanda hindi. Hallelujah. Sembarangan ni ondambe lulu mandanga bele tolu. Hallelujah. Kinta bagi ko mandanga na matakabi na kanda inday. Hallelujah. Do mandanga na bosa ni bibalang ngata. Kita buto mandanga buah. Hallelujah. Kila ko lulu kina. So nang nanda tau kawala takan lulu Hallelujah. Ngore ndua enrobu ya kani bakayalo. Ko to mena kalowe ko matana ka sanga be ko tiko buah lulu tal manda buah re na matana. Tuno bana ka tiko be ko sanga biau. Ya, ebi na kami lulu wangon tabi reidi, mata ko rin tabi wakani, lulu tale, tu tale wanto na bosa. So na kanang tobaka ulit takanda lulu nga wangon ta reitan itu, senta reisong, siya nga bosa buat, kuno wanto na ka. Hallelujah, tasaw tale manda buwan na kalo, na mata kami na kanenda. Hallelujah, sabi na ka surit na mata nga arto ulit tulo na dorbo, na mata kami na kanenda. Semberangan nila ko bikin tabaki. Hallelujah, nanong bulang niasi tu ito nga. Chota me sauturanga o tevita matay. Gorto ito lo na dorbo. Tapos ni binata ka ba nakalo nakada ka ba na kalo. To singay leoniti mi bo. Hallelujah na Fiji team ni AFL. Tapos ni binata ka ng bula. Hallelujah. Uto na tiyo naman ko sama tayo ni sige tamang da sa akala sa rangay no kenda. No nabibaro tayo na kalo. Amen. Sembere ron tingi tayo kinroto na leto long gorto sa tiga bunting tayo ko. Ngayon lang tingi tayo kita lang nambay kumaingo. Santing kita kisarangan ko, tulo ni Timibo ni Yafel. Tapos susumanda nga berto na letolo. Ito siro ti kumay. Damay masulay kiro to may matakabi na kanda hinday. Hallelujah. Hallelujah. Favor ni kalo. Amen. Hallelujah. Tulalay to ka nga. Hallelujah. Patagi tebi tangan ko Patagi tebi tangan arto na leto lungo. Tim ni biti. Amen. Indon to mandanga men lingamo. Na matakabi na kanda hinday. Sera katiko na nonda biba kulong tatakin rutumbulan na singa binakanda. Turanga ki mami iba bin binatak. Nakani ta kabatigo na lomani vale bir na lube muni. Na matakabi na kanda hinday. Binakabakalebu turanga na be soli binak. Na matakabi na kanda hinday. Rutumbulan na dorbo. Mami sababi na binatakan na binding itaki. Baleta na binding itaki. Ela ko may beke muni. Na singa binakanda hinday. Turanga ki mami masu. Ki mami dobatan. Na ngonen na lumani vale. Ki mami babi na binakataka turanga. Nabi kalelebu turanga arto sa sanga kina. Hallelujah na team ni AFL na singa binakanda hinday. Binakabakalebu turanga na buku na elo matua. Binakabakalebu turanga na kaukawa. Na sulia berto na ni mami kalowe na rutong gito boli. Binakabakalebu turanga na wali-wali kada ni gito. Imam sama suni ko turanga ni na bukay rito. Na singa binakanda hinday. Isang wala nga turanga merto.
Ya talengan ni no muni zaka na bunor to na binga rabikina. Na singa binda kanenda kima misere kirto kima misabo sa bakal ngotak no to mbula kima mi bakalu sibe kima ni na babin binaka. Dedere tu na muni Jisu na ibambul. Haleluya. Ndo tala nonda sau. Haleluya. Haleluya. Sabi na kalau tumda na nonda bikin tabay kina mata kabina kan dinday. Anta kinta baka mantangan na yalo tambu ni kalu na kinta malio na singa bina kan kuwa. Haleluya. Sini ngule daba na nonda burlangya na mata kabina kan dinday ni siti ko bakan dua na nonda pale na singa bina kan kuwa. Pabi ni binata kan no menimbul sumusumulo tunda kinta bakira mantangan tundu na singa ni kuwa. Pabi ni binata kan no menimbul ni roninda may sema. Rinda main do bata tigo na nonda songoni na singa bina kanende mena zone 2 kina zone wasang bul kawalu kinta baka keda na be mata bubale. Haleluya. Kinta baka keda na mata bubale. Wabi ni bina katanga na bika anda la ko drum may na loman yang bakingo mata itigo ni singa tamu sabo nga tulo na madawa. Amen. Abo nga tulo na madawa sama yo tikina na bulongo na yang bakingo wabi ni bina katanga ni sulit na kalubi kenda na bula raninda may be vitale. Na mata ini singa. Mana mata ini singa tamu na singa tamu ngo siya na tulo na mada ngo na tulo na mada bang dombula. Rewa tigo sama tu na bang dombula. Boy tulo na mada bang dombula. Na singa bina kan dai. Sino ngule dabir na sar tigo may na online Facebook. Kinta bakira andun dua na nontai tokani. Na singa bina kan susungalo tunda kinta bakira mandanga. Na mata kami na baru minata tigo ni Indonesia matigo mai. Na mata kami na kan dai. Sino ko tigo na bang balaw. Sorry dirto tigo na nonto tu tampani na IT. Kau tu cuma berikan tanah itu kutu ni bingkar rabi nama ramengko. Ni sambula vinaka na itu kutu kumekadi vaki membaleta na nonda bingkar rabi ena loma ni mada ongo. Na singa moniti anda sabi vaka ungeti menta sema vata ena nonda lolo kena masu vaka isong lotu. Ena buki lulu ena bitu na koloko ena kavi na nonda sota vaka sel ena nonda be wasini koro. Ongo membaleta tiko ngana nonda tumberi wakayalo ena loma ni madawa. Enda sakirei menda wako tamay na nonda online cell report ena be madawa. Ongo ena be buke ena kenan dikebi tiko na nonda tumbu bakay song-songolotu. Kendua na num ni waka tataro membaleta endo na cell fellowship gay din dua be ira na italtala sengasi be lutaki ena be wasi-wasi. Bakarong buka erna sema masutiko en ang bongito doko na isang songo ni Turanga and the World Harvest Center. En ang teko butiko en ang view na kaloko en ang loma ni Nonda Val ni Lotu. Kiminisa ang geti na Turanga me tiko keve en ang nomini sota ongo. En ang singa bakarawai may na ono kinabito na kaloko en ang mataklelay en ang baka tiko kina na Nonda masu baka isong Lotu en ang Nonda loma ni Val ni Lotu. Wasili koro ena venga rabitiko ena singa wakarawai mayongo wasili koro namba basa ngabul kaba basa ngabul kalima basa ngabul kaono kena basa ngabul kabitu ongo embaleta tiko ngana nanda bakaraw ena lotu ena singa tambu engono binaka menta mai te bakakira na nanda ngona ena kiana bakaraw takira nanda bali ni sokolo singa tambu ena madhaw mayongo na nanda ngona ni lotu bakababa langi ena walu na kaloko ena mataka nonda lotu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza na lotu bakabiti ena vema manitini kena lotu nonda na tambangone ena 5 na kaloko ena kavi ena ve singa tambu ena waka edori tiku kina na Sunday School ve ira na lalai me nonda wata na kalu ngata kena ganga ena madhawa enta sa waka na mata ena kina ongo. Hallelujah. Pinakasimberangan ni Tori Weekend na nonda isul-sul na mata kabinakan ni Kuwa. Ngayon doon na tikino kala na bibu kisar makalima weekend na matakabin na kanenday ang bulan ni nonda solika na matakabin na kanenday. Hallelujah. Na tikinaan ko wasaiken na bita na madaw sawati na bula Oktoba na rusang bulkadiyo ni bula Oktoba na singatambu. Awano no matiko na ungan rabat yung amen daro ni baka no mga bita ng dina itiko be na dinang ko meron ni bibu ki weekend na bulan ni nonda solika na matakabin na kandente. Ano gulutang ati ko na matakaya bato ko na kenorong na kenababalang yung bato karatoban ko. Value the place that God has called you to serve Him in. Hallelujah. Value the place. Yan na tikin na ubiya bakang bimbita kati ko na matakabin na kandente. Hindi may zabati ko sabala may zabati ko na yung baki. O binakatamen da baka nunuminga. Nang bimbi ni nonda itiko-tiko. Nang bimbi ni vanu eko tikenda may kina na kaloma yung bitikenda kina.
ena singa binakanda mata me kunia ali weekenda mata bunga na ngauna enta tau baka mama anta takat na bunu enta tiko kina sena bunu eko tikenda mai kina na kalau ena singa binakanda indai na bimbi ni nonda baka maringeta na kena bosa binaka senta dinata na bunu eko tikenda mai kina na kalau ena mataka binakanda na tikini bola tambunga meroni abu tiki kina na bosa ni kalau ena mataka binakanda indai na baka tika buru awalu batu ngwana kena ronga asa tendo na were na kalau ko tioba mai na tu dake mai teni asa kau takina na tamata kambulia kambiti ko ekina haleluya kana balbale na singa binakanda iru na kanda redike matai na kalau bulia se adakaba na were wasa boka kai tu samu tu kono bana kalau adakaba na were ameni adakaba ko endo na were kabe kita na mosini kalau ko sanga imbita na tamata ena lo mani were kenang bale na kakedenga enda raiva haleluya na vimbulia dakaba keda na kalau sini ndo na kaya dakaba na tamata ameni kenang bale kalau na kakeda kalau haleluya na kambimbi wa binakata me ngandraba mendo bano numikina na mbimbi ni vanua sena mbimbi na iti na mbimbi ni tiko sena kenang baba lying in the place. The importance of the place. Ya matai. Raida na ibola tambu ni da raida na tiki di bola tambu ngo. Kabe kenda na ibola tambu ko da kabara endo na were. He did the place first. Da kabo ko endo na tiko na tamata ni sember ni buli na tamata. Amen. Kena mabale sungu lotu ni on tambe tiko na mataka binakanda inda ya sini ndo na kaya pakadalaka. Amen. Yang baki dua, yang baki rua, yang baki tolu sangabulu, masangabulu, lima sangabulu. Haleluya. Nangau na sembuli kaki na nakalaw na numubulu. Nangau na siya tiko na kete ni tinamo ko sa kilabi na ka na numuwere. Sa kilabi na ka ko na numu tiko na bunua mombiu kina. O lako baka, lako baya, o siro, dhambe. Ya dhabi ko so na lenga, o suka. O lako imure, kila, matata. Kana kalau ada nomu were ukile ko binaka nomu were sabaru takarawiko. Nomu tiko sabaru takarawa. Kana balong kay bidi aki. Nakalo sabaru tako dito nomu tiko. Tapi ko juga santu no ba sini badal kana nomu tiko ike. Engko na nomu were. Amen. Bakini bulan apa ko na nomu were. Ina bala satu ko nomu were baka maringeta na nomu were. Wakan bimbi takan na muwere. Mata na bosa. Hallelujah. Wakan bimbi takan na kalau balata na. The place is so important. Na itiko and bimbi wana kalau. That's the divine order. Liu na tiko ngai muri na tamata. Kena bale na weringo kalau tu. Na kakede. Hallelujah. Balata na nomobula kena nomobula tiko na lamani were. God blessed Adam, hallelujah, with that garden. Na kakele baleti atama itu na were. Siya nga talinga limpuno atama. Wala ko ngayani, lay marore na were. Ana kahit ko na ba nakalola ko nga lay andra. Andra ba nga were na were kaya bale. La ko nga ni supervise. Just dress Eden. That's all he had to do. Dress it and keep watch over it. Yung bunga bigyan, dasala kami na were. Sa may makakatawa to na were. Hey, na were ni kalongori. Ako ti ko may nalaman ni were. Sini ko ti ko may tutu, siya bumbu. So nene, siya dey, nakalaw. At nakama na were biko. Kasi nakama na were, sa baruta ka nakambalik ko. Reda na temoro. O kaya na sangato nga may kutikutin me na were, nakaka mo kuya. Singatal nindo na ka. Ba't inikilaw kuya ng bimbi ni were. He knew everything was in the garden. Kaya ni ko sa may sulika, kinabalabala na halalo nung maringgeta na were. May loto mo dangan ni kuwa, ito na babi nakabalaw na may loto. Iko maringgeta na were. Walay cell, walay zone. Kaya mo dito may wale, ando na tamata sa iyo sa kilangaw ko.
O maringeta na were na kakere ko na dakaba. Madasawati singamoniti. Madongo. Yana nonda maringeta na were. Maithaba binaka sonaka. Enda baka moto kina na kalu. So mandanga be ko na mataka binaka ni kuha. Binaka makalemu no maringeta na were. Binaka makalemu. Last 11 months maringeta ndina tati ko mena were binaka. Binaka na kalonga na susome because that's the place God has blessed you with, and that's the place. And nakavili magi kumbalaw. So nakana bakarawa na bakalilitaka. So nakanda doon metini na baki sa nanduanga na baki sinduanga na madawa. Are you stepping into territory? Oto balian na buno pa doon bula. Hallelujah. Sa announce na kinamana sa ati. Hallelujah. Kanda sa takoso. Anda kilanga tul sa bulkan doon ni January na kay takoso. Makayalo ta sa takoso. Makayalo ta sa takoso. Hallelujah. Bula pa doon bula na bulong ko. Pwede na tama. Ira tamata lo ni wera ira na rawaka. Ira na ray dai lebu na ka. And sige binakanda. So that's number one. The importance of the garden. Ng bibi ni wera. Hallelujah. Tapi ko tika samtu ko na wangaro na tika na numutiko. Yalon din na nakawakaba. Yalon din. Ray na matana. Tuko na ba? Yalon din na. Maroroya. Di nata na kain doon medaka. E na singa binakanda hinday. Rongada. O ko order of divine. O ko divine too. Hallelujah. Nakalo eda kabaya. Dari na nabimbuli. Nango nabimbuli kina nakalo. Matay nga ni kaya kabo ko. Matay karua katol ni singa. Ko ang buli na itiko-tiko. Tiko-tiko ni matay ni singa. Hallelujah. So he made day. That's for the sun. Hallelujah. He made night. That was for the moon. Kakita kamo ko itiko-tiko. Places. And then he did the things. Sangday nakabo ko nakambuli. Alright, sa uti ay ko sangday mbike. Awili talangay kino natamata. Hallelujah. Hallelujah. Na were andutan. Ono sambuli-buli kato kina nakalo sangday redo ko. Senga. Balata ni udiyaw. Hallelujah. Ambulia natamata. O ko me specific nga nakandun dun menon. Redo ikon dun natamata ndutan. You are so special to the Lord. And when you are so special, nakalo na barutaka, and do na were special nga, baletiko. And nasingin natin. Hallelujah. Ang gona no muwere, amarong may daba. Hallelujah. Sabong nga tulo na singatambu. Di natin tigo na no muwere. Di natin tigo na itiko-tiko ngo. Baleta na kalo, and nabakalo nga tatakiko. And nasingin natin. Tumsum na masu. Turanga kimami iwabi ni binakataka na numinibosa. Roni bebuke, roni bakarara mataka. Kurenga na bindi na kima minda urongoda. Ena be singatambu. Binakabakalimu na were yung go, binakabakalimu turanga ni kima mironi dinata. Sabo nga bida na madawa. Bida na singatambu. Nasama idaba na bulan na embaking go. Kere kimami turanga kimami kerea. Ano muni beba ako kuwatagi turanga. Let us end well. Ena singa binakanda hinday. Binakabakalimu. Na be soli-soli binaka. Turanga ye. Halo tiko turanga non ramaringeta na lubemu. Na were ni kivira kina ena singa binakanda hinday bakaroro ko tagina eda mo ni Chisu na ibakambula. Hallelujah. Kaya tungan doon na sere rangol tungan na liwe doon ni tarusol ni tungan na risol din na matakabinani ko.
enengau nani ruka senengau nani buto seko tau vimate seko mbula vinaka Sosok tak ada turanga, tak ada singan dindai. Rukun ino naloloma, dan bulat tiyo kini ni singan dindai. Tapi kami dipindakan damai sota, doa nama takabo, matai tiyo ni singa tambu. Bulan Desember, buat tinggal gobi tanah singa masalah batal nambah goy. Tapi kami dipindahkan, kan orang matai tiyo ni bunuh ni soli sa tiga bungo, doa nak kabo. Tapi bakat barat tiyo ni singa tambu sawu, tilak tiyo bikin ada kini bunau. Tapi bakat nanu mitali tiyo ngakin na. Non raw may Allah batal itu kan non deliliu pasang abul nyambaki ni bula pakawati batal ngaki na pasang abul nyambaki di pinggarabi kanta sabab ni binatagi na naturanga pasang abul ni bakatagi lekila ni sa may daba indo ni lawalako tibu tayo itali indo na kabu dapat kami binatambay tiyo ni singa tambo inday matay tiyo ni singa tambo tasabak ang bauta indo na kabu sa tigibu na kenda maliwa baka susuta ka buwan naturanga nangabagalibu worship team taka ni singa nindare non dalesoni lagoyani tinigatulu ruana tikina kina chone na maseba dan uli ka bata na mataka indai lago yani tiniga tolu tiniga bitu na tiniga walu uli ka bikin da mani bakan deo bu ni bol tambu ni sa laibira na tamata na twitch pita meralako asa senga ni kautira na klo asa senga ni kautira na klo kina sala ka ngole baka kina barabi kay Filistia kan dinanga ni nganu sala lekaleka tahun 2 sakaya ngai lo mana na klo sengan ibinakata mera visautak kana lo manra tamata kebeli staligi cipita na ngaundar na raida kina ni dondonu mera sotaba na iwalueso ngawalu sama ni kautira na klo dan dona sala kalaga wapo kita na benua lala kangoleani baka kina wasan damu
choni ni wa seva tini rosanga bluga ba usa tukuna bokan dundun sarbe kimni ni okoya sarongoda na nungu bosa kabangan bauti koya sa talayo mai sa nona ng bula tao mundo na senga talenga ni lewai medunrubi ni sa toki nga may na mate kinambula kabe ko toga sa mo iko sa toki tagi may na mate kinambula sa dakabati ko na kalaw na dakadaka ni bay toki taki na bay toki taki nren dundu na binakata na kalaw na kawabi kenda kuna mo wili ka tigi na bikenda na lagoyani na wasi tini ka tolungo me toki taki na nonda baka sama may nabanuan da sulukina may nabanuan da ambula bulikina kinambula bo kabatal nga kina na tao mundo ipakaraw taka bikenda na kalaw na bosan ko bikenda na ultanga nonda kila na ngauna damasu ni bosa be kimami na kalaw tamay kimami na singen dinday dolaba ng garindal nga kimami gimrongoda na dumumni na matay kimami bagal mi kimraida na bi kai ba kurumbe kati taki ko to no mo ni bosa mi ado be kimami na be shreki kina be ba to ndi taki ena matagongo de kina na yada muni na yada Jesu Kristo ena mataga ndindai ono sa bulgon to na ambaki saoti ena tigni singang bango awa toki tagi kina may nakiti tinangu may umbasi ka may gabura-bura singa awa sudo kina niyo tiyo na bulan ng wati ko boli e nakiti tinangu may utako sa may ginando na bura-bura e kabo kasi nga nitaw tubata na bura-bura muto-muto awa bakaraw tagi kina may buwan na klo e naloma ni diyo na bula tabakaraw may bakatawara sa kaya na yung bagingo datigo ni kuwa na matay ni singa tambu na ikatini ka ruwa ni bula kay katulo ni singa may bakausa may kabikenda sa akin yung balimbali ni kuwa indo na kabo na binakata na kalo may bakataon di taka kapakarara matagi na elonda ewan na nungu koro etako sabatiko sa ikoya na bimama ni bura-bura na international dateline na randaw kaya na banua embasi ka may kinendo na singawo na singa wa tako so may kinigibura-bura na sinikilao rato na bibaka sa dumi na singa e na tini singa batabaya e na singa sarangan ni kuwa o na may bunaw tayo na bikimuni na bimbin ng datakoso na sinikilao rato na bibaka sa dumi e na singa ya may adawa may ni kuwa may nakoro ura wala kaumbulan nito kore era wala ni adawa na onan raw iero sang bulong benga na pasende ra kiliyaw bawa pinaka pati liwere sintu may nakoro ia milyon na lewi buru-buru na kilayaw e nabuko ni takoso ya kaya ko embimbikinan ninda may tigo na singa tambo inday embimbibikan da menda na ray darawa na non na bi takoso tagi na klo may baka usawuli ka na choni na ganawa seba ninda samay bakang bauti koya kanebo tambu enda sarawatan ng bula tao mundo may nandun ng bula raba koso ginandun ng bula sanga na kenay daba may nandun ng bula besuki kinando ng bula esreki may nando ng bula enda bakang bombula taki kinando ng bula enda bakang dinatakan ng alala e baka raw tagabikan da na kalo wasan ay Jesu e kabango ke bakang do na kila na kandina ng gaisreki kimdo iya ke baka e na sreki kimdo nulwena do sa ng gaisreki bakang dina enda sa may sreki be Jesu Kristo iya na be sreki ngo eda kaba na kalo na banuan da sulukina sinda sudu may na koro sinta sudo na koro babalangi bunuanda susukina gani bunuanda bula kina kay chipitan ni nondang bula ngona sabi kau may kina na kalobira na Israeli anda kila banan raw na bakina nonda tigo may Israeli tini ni tamata era tigo may chipita ralang may kaya ono sanga buluka ono eba sa tigo raw may kaya libit sanga bulu toloko kaya ko embimbi may nabito sanga bulu na singa ni oti tini ni tamata sa rabolini ado na 3 milyoni kasang kita kapan na close ang kaibang taga ng bulan ni Moses ang nanonay titoko may adoko ya may raw ni kautira may navale ni bombula may navale ni mate may kautira si koya ginabanua yala taga biya parama tiginingelo ya yala tao koya biya parama na buno sambutu ka sa nomu rain inasananggo rain muri raisananggo rain na mata nilang ito loko buno nga sa raida sa nomu sa akin na membali ya parama rai di buru-buru to loko isang kay kabang ko nakabuha na klo na buno nga sambutu ka sano mo na singen dinday. Diba ko binaka ranggay may tigo na ilawalawang go
Asam butu kau tu apa mana bono so Israeli tigo ni kuah. Rangga lagi bombula tiko satigo tina tigi ni banu ambalitira. Kabe ko toka samu Italia ngano muli poto to wiri tiko. Saba karo tago tina kalu na bono ya ambalitiko. Saba karo tago tina kalu. Kaya ni o tietin ni tamata. Sakana kalu be Moses au sarongo dana nonda tangi butungu na nungu tamata. Rasanya ni masu. Tangi butungu mbaleta na bai bokam bombulu taki ni tevoro, bai bokam bombulu taki ni ferro, bai bokam bombulu taki ni medha na bunora tukina. Kana kalu au sarongo dana tangi a. Ia usatalai kongo muli kau tiratani maina linga kau ko i ferro. Ba ulumbale Mosese kabang kona kalu Mosese lako. Ia uambuli iko. Iko ambula maina bai bokam matia ambaleta na taka sarangango. Ge pasama tanggai posti na kalu ngo be Mosese sawo te ruotali na pasanga bulu. Pasanga bulu ambaki me be ferro, sali pasanga bulu ambaki be bungona mai mitiani sali tiugi no koe. Ni o titalangana ngone asa tali bukana kalu lako le kautira na Israeli. Da kila Moses no nebe lita ge pasanga bulu talangana ambaki, no na be kau mai koe mai na vali ni bombula kina banua liolala. Naga wili ke tele lesson ngo tali sarana ke ni tal no ni ka tiko bango. Ena ngauna sa seregi rekina go ferro. Asa liutagira na kalu. Sangai senga ni liutagira na kalu. Kina sala bole kan dua. Ena non rasan na kai Filistia. Kabango na kalu. Ndera na sotapa na ibalu. Saro sotapa na ndendre. Era nangai mutualis taligi cipita. Kabe ko toka samu. Na besira gini kalu beiko. E senga ni bina kata na kalu mongai listale. Ya rong-rong ndendre. Kabango beko toka samu. Na besira gini kalu. Membaletiko. E senga talindo na kangai tiko. E na bono serege maikina. Menangayanga beiko. God already destroyed everything from the place of birth because He's taking you to a better place. Kena mbali na ngauna ebe tukita ikina na klau na kakedo na numo iko membaletiko sabagaro tagirawa kina bonua kakoya lako ikea sabagaro tagio tinde bika embaletikanda. Reda lebo bikenda ndambetigo ni kuwa sedala tiunga na ndo masu. Tamasu tatigo na klau ndakare turanga ni sulia mantango biau. Ni bagarau taga mantango biau. Inda senga tigo ni masuda tigo na kalau turanga ndolaba na matangu meureida na kau ni sa bagarau tagauti kena kanenga nusala meureida me laurai kina na buru laurengo. Baleta na masu na kena mbali nonda masuda na kalau me bagabotu kanataki na kasa bagarau tagauti. We pray the answer in two manifestations. That's why it's wonderful to pray. Elebe kenda na masuale tinga membaleta tinga ninda via dikebo na kalo endan dunguda tigo na kalo ndalago tinga bona ko turanga rakamba nango na kalo saka do sanga so takaboti ikolanga sanga ni reida rawa reida yana daga ni muto yana daga ni be bagam bombula taki na non rai lago na Israeli e laola ko merabulida kina na nona be bagaro taki na kalo merabulida kina sekoya na nona sala na kalo. Nda rai tala manda bagai tal noa. Vale ni bombula sangai visreki na klo. Sangai liutagira na klo ena lingai Mosese. Enduru mbuga wanga na mbongi kanduru tiko ko na singa. Sarai? Ni ralago tiko elago bata tiko bata keira na klo. Ipiri utini garua tike neru akabango ndongere di chisu ko edaba. E tigibuna ena soma talanga na mundu bagambauta. Inda senga ni lago ndu tiko na kalo. Ini lago tiko koe orang lalango era sini kauta sentu beira ni boga ni pekta kana kakana boleta na lago ngo liwalala. Tu ni ngabeira na kakeda ngai nomuni ni kauta. Kunin do na kakane kau. Kunin do na isulu e kau, kunin do na baba. Na kakeda e baga rauta ki bata ke na lago lako. Era lago tiko nga e veisa una isulu tolonra. Veisa una size ni isulu. Ko tinga veisa una baba. Right? Resini lang katakan nakabaya kembali sindo na laundry avaka tosongan tos boleh tani laolango esini laola ko meran lai tu bukan tu endora banua e laola ko ni non rabuli kabe ko samun sambi oi cipita enda sate gibu menda buli kunin dom bes na buli para kau nangone buli siapa kata apa tentu sa solia rawatu weekend na ngalalan free education talako ndali buli rebulangon rebul ko munda. Takuni boda satanga na tokona na buli, mbale tembimbi na buli. Na kalau baga tai koya, nimbera ni kautiran na
Nona tamata kina pun bagarota ko koya. Elai baga buli dira to manda kina vala merambula kina. Kau koya. Mosa sakabi ferro. Ya ubina kata mera menilako le singa tolu. Menilai sokalu biau. Tu na bi ferro. Talia nona mbesa le kati ngavua. Ya una balo kau tai koetiko. Yui ko le vike koetinga. Me adoba ngana ngauna sa ya adoba kinoko na boiling point. Au nangai tabulai koya me nangai kila koya ni au nakalu au bakan tamberi koya tigo melewa ibura tigo nangau nungo yo ferro e baka marau takatio koya ni alo lebutiko baka takale moso sena kau ni kalu kata senga ure baka batala ngangori ingeli ado bakan dona banua ningai angabi kona kutu angabi kona mboto sa se ningai rawani tarobo koya senga ya kata ningo iya senga ngani beso rawana lona kai baka to sa na tevoro na sen soro koya se baka tabna lebuni taka mana ya do biko. Saya berkata menelpon ni kau berkata gila anak kau na muri ko tiunga ya una bena kata na tamatango mo na banga taka boleh tamerao talengan na lomangku una ngandra bewen do na tamata sini kila ko na tamata ke den dambi tungo ke ra sambera tungo lo tu banga tagira tu na teboro na kalunga ya ambulia membaliti koya sanganga na nona ngoni salanga merao ni rawa kin na lomana saya berkata apa kai berkata ko sa mnu sambi ti cipita kuninga ibolita gi ko taliti go cipita. Yo kelan dan tampi tuno lomani pala lebungo enta sambil tisipit lo komai. Siapa kata apa? Iya, nandina una biya kati obi kendani kuwa oya na kilaka. Ora na Israelingo e taurendo na tamata tau doko. Ya na ngauna ni buli. Sama taka. Vanan rau nambaki en nambombula, but it requires a whole generation for them to be educated. Unlearned and they learn new things. Dua na tempat mata. Siapa kata? Bea kata lebutoka. Takang kita kapan nak keluh? Merah kuni onga, merah toso tiunga. Right? Ile weekend dah santa mai maruta katal tunga na ponu liwalalang. Kaya begitu sama kuni ombulu na ponu liwalalang ko. Panuang ngani buli. Right? En non restati rekori buli. Sabe kanga rin daw ko manelubenta. Daw ko tira na kindi. Ndalai wawa toka. Siapa kata apa? Tia anda mai ko tiralisho. Iang kay klasin 2 sana pinakatyo na merta ko sa was ndam siya ba ba. Wondo nga nang basi siya so na moto kala ko buli. Sambi ti ko sa to kay kaya sa buli siya ba ba. Kenete gibu onna sangay ko ati ko malua. Rene Israel ya ta ko so na wasan damundamu. Wasan damundamu go sangay ti gibu na koribuli, sarangay buli ni lalango. Klasin 2 Relay pasta ka na klasin 2 Saan tapos sa bulembang ko? Tiar lang ko secondary, tertiary tau doko, sa liado ba nga na degree, orto nang gasi, orto asudo manabalimbong pulo, to sa sinrawata. Ya bawa binaka, may nangaw ni bulia, era sudo kinendo tal nila walolibu. Nira sa laibilo, irarawan na lang na ibalu, enan rata ko sa banawasan tamu-tamu, era leono nan raw katulo na undolo, 5 nan raw, 5 sarida, menaros 50 kinabagi ono 10. Boleh sanindu na milioni. Oira kada nang gasango. Oira na non rakau ni kilana talita kana buli. Nabi mama ambe tingan di rusang bulu namba kia. Saat tiga bu merambulu tiga baka malua. Kabu kata kasamu. Kau nambe sini buli. Na totol ni mami kana bulu makau. Kabu ah. Kaya. Kunita kabe kaya. Siapa kata apa? Kabe kata kasamu. Buli tiko me adobo sare no sarai di cisu. So bikin tandang betunggo sampo saya tiko rai dan dosis sungarawa tiko na bulu makau ya usaha boleh ni lakongo. Ngori na baka tutu sadala. Senganin do baka rauta gina mati ngori na kai babalangi. Kendra tamata baka mbauta o kenda baka na tini baka tumbu sa expire nga kol tagi na benu. O kenda na kena ya na kena baka sampai tiko bikenda. Sinimbalet tendo na bulu makau ko mole bulu na koro saya bulu na ikadi o bulu ibe sei ibe. Bulu nga. Boleh tanam mulai bulu na koro tu leva kapati o kaya ngai lawa yeli. Siang serendo na bete na bulu semente bete kena kakita takam politiko. Kaya binaka kina ninda sakilai cisu. O kenda sabaka nama tatunga be cisu. Na nonda itegi bu ken nonda itaba sao Kristo ana katuloko. Enta na lago tiu ngaya ninda rai de kwa sara siapa kata kanga yado itoloni ngau ni salango ko ninga langa takarai diri lalango rambulunga ena lomani koribuli. Ya nabi bulu ta.
kenda mendang kai lai mbulu nda sambulu tigo ya nda satau kena tu na vanua yala takabe kenda na kalau saraida wasanga vulu na yambaki ibina kati metago sobi kina na wasanda mundamu tako sobi talangana choritane ruo na banoni takoso kai bodo sama ruo na banoni takoso na matai ni banoni takoso era takoso mera lagi vuli na ikarua ni takoso mesa takosobi mesa lai taukeni na kaya lataki meleta na kalau ebi na katokoya hiro todo na lagongo mera vaga PhD taudoko na kila na kalau. Everybody needed to be graduated with a PhD. Amen. Hana kami na katabir na kalau ia ruanga raungai rawata Joshua nga batagay kelepi baleto rawa rawa tombo karawa na besere kime na bale ni bombula na linga ni kaluya na korni bulingo ero reido torau na bibakaraw tagi ni kalu kasi mataga mo politiko ngay kake de sa sponsor tagi siya bakala yan to na buli baka diloloma ero na Israeli ralago tuningo na bale ni bombula nanrenre na siyanga ni Saumi na kake de ngo rataka batumay for 400 years di ron bombula li siya bakala sinto bisomi tagi ng bombula iyango saranggalay buloira eranggai raida tu ni ralago tigo yani sing nendo na tabawai nang unang arabi yang unuwai kina satu endo ni kilwai to boleh abango ke bayang ngatale sini nga na wai nga na ketendra na libuni kakana baka pere kan itu mede ponuni bombula nga na lomanra sini nga na waya sangai turin dur tambari kau sangai birtagi wai kai ngunu bitale bango sa kamida raida ratoso ilalango ramia lai saralai ngunu biang ngunu tale ia raida tuir na bibo tubo tuir sila ingona tangini wai sa baru tahu tu na kalu kaya na lia kina mo kerewai ni satu ngana wai kabana turang ebe na tabaya wai tu ke ni sa baru tahu tu dia ka tangi to ngai kio smeli bertoni mate ko talang ngai tangi dondona kona kana kalu ada beralangka ngone asa boleh ni mato roti ni tangi tu apa sa ngana wai ka ko renga sana gori tungai ke andona to andona bure sini raida rawa tigo eka ni burea salai boleh ni mate toko simeli mate toko ngai andona sini bure kabe to sam be kau tigo na kalau sindo na lenga ke musu na libali bangor na sama ni mataka siapa kata ke musu na wain sama ni mataka ke sega na kakana ni kuena tu ni mataka ba tu kana bula be kau tigo na kalau awarong tigo mai na bunau ni soli ni kuah tu sa tibango MC na nonda motivation so ramai sol ni rarere ya ko na karere bagin dundu o daka bambale to tangaya wetu sen daka bangong ke dundu na klo no all of God's wrath was already exhausted at the cross sauti hasin ngendo na dundu ke ongai lago na rusa ngori na nomu matamboko ke na nomu yalo wainga sian ni mai baka buna na klo se baka buno setani Ibi tu na tunga iko ambese ni buli ambese ni kilau iko sai koya na kai bina kata be iko na kalau koya ko bimbiki na nindalago batagi na kalau endalago tiko na kasa vagarau takau tina kalau already prepared for us eta kabango koya au sato kita kemdo mena mate kemdo wambule tiko na mate all the provision of death slavery everything was in that place ni sato kita kemdo every provision of life is made available. Masuni Paulo berto mai Filipai kati ko bango kemdo mai Filipai o kilatu na ngaunan renre o kilatu na nomundo rabun rabu kemdo sini de nguna nomundo toko ni au ina be toko ni ngori sabi akabe kemdo nano iya nanongu kalu sini ka kwa nanon to kalu ka kwa iya nanongu kalu kwa mbiti kwa tani mai nanon rato situation na kai Filipai ngai ka bango kwa nanongu kalu ena sotabi kemdo me bakana nona butu ni ule betu me lo malangi ena buki Yesus Kristo kemdo sala no mundo kalau tigo na kete mundo to saba kata taro isa bembe kana kalau me buno takati ko Paula ya ka ko rede ungo au tu bali be besu na bono tu ginango na dungeon ni flash me no way me na bali bonai tu ya ke me na tu lomongo ke me ngunu butu no way ni bali boike kemdo seni as bad your situation as mine yo sakati kemdo ndo reki because the provision of God is made available. Kemdo, you provide for me. Kaya kabayana kalau bangantai kemdo na mundo rabun rabu. Mundo sotabiau. Iya na nogo kalau talanga. Ena sotabi kemdo. Mebakana nona butu ni ule betu melo malangi. Ena buku Yesus Kristo. Sari do kenda
endan dau lomba lenga tagale bunaka sabaga buna kine menda bosa kunru redir na isirelingo era lago tu ena bonu satu kevekina na be varau tagini klo era ngai bosa kunru kabe ka toka sampai lana bunu iko bosa kunru tu kina kabwa lana bunu iko bosa kunru tu kina mbaleto mbulatiko ena bonu tu kevekina be varau tagini klo yana lenga tiko be iko matambo kotaka iko sengani kilati ko ni satu o sanga isenga ni kadi wona kalo o sanga imbeta ki ka imbeta ki liu o imbeta ki tala o imbeta ki Moses o imbeta ki Joshua o iko nga Moses o bakabuna bena ke mea tunga ki akana gali ki meleni ka ke nga madawa ngo iko tiki mamena bonongo sara itu era imbeta ki Moses ira ka ba ka Moses ni rida ki mando de enduri tungo na kalo itungo o de biboro tiki mata ila ingo na kalo nganga na wai mekia baru tahu ko ya oni tangi mekia na sanga na wai dapat tuang tu ni sanga terri rawa taru ko ta musara itu sanga sabi da na undol tu kuni alo sala ko tieni ke orang o tambay na sel na zone ia bunga na ngauna o ichipita selu tai kanta tiunga haleluya kai ba to sama ni ko na kana singa o ichipita mesa na yali kina bagandua o ichipita mesa mate da loma ni lekutu mesa na mbiu ni kuwa mendana takoso ni kuwa mendana taukena ni kuwa mendana raida ni kuwa menandai na nonda bagambauta ni dalo bata na kalo kalungo na kalon dau be bagarutaki se na kalo sabagarutagauti sangane nangai sadakabauti sabagarutagauti sabongo yuko motoso ya ni kene bono etugi na be bagarutaki rando da kabana manu anda matagali lai langa sere bagandana tambanda toso sara kinda dalam barakai sara mai roto kana mai naik ya barakai bena kakana sare sangane ndo nambuno se tangaya ya rakana tu ne bisinga todo ko se bagala rando ya dana senum vale kendo de muriro iko frigir na batu sengai ralawan talira na kalo bakan ira se bagala le weekend ngo ni singoya ni na kena bakare tagi mai na bono tolo ko lawan ikina na kalo iko na mandua iko na tangi sa turanga kewa kilaya sampera halawan na ngauna na sabana lenga kai puto sam na lenga no sini kila na ngauna sini kila na ngauna singani andra na ngauna sini kila na dabango baleta no mubaga sama sa teboro na kakela ngai rereda sa teboro na kakela ngai rereda kakela ngai rere sanga saka ko sa teboro sin teboro kai puto sama teboro ngai tiko na maliun dalinga murua ni tiko na teboro na maliun dalinga ndarua na kakela ngai ndaraida sa teboro ia ni tiko kina na kalo kakela ngai ngore na sal ni kalo duna kabo be da kabo na kalo duna sala bi ba buli de kin na kalo duna kabi ala bet kan da kin na kalo. If Christ is the center of your thinking pattern, everything you see Christ is revealed in its glory in different dimensions. But if the devil lives there, everything you see becomes negative, becomes poor, becomes unmanatable to your life. Nitigo na kalon da raida ni rabu singa tuna banua, au raida tuna tombua ini tigo ike, au raida tungo ni mbondo na mbudan rawan roka. Hallelujah. Kilani ndambula bata kira na tamata tambo kuntu na kapa katumbura rawa. Patana kakada ngai raida en rabun rabua en buto senga en rava tevoro. Sa tevoro tale mai bei. Siapa kata bang? Kabe katu kasamu ni saya linga na tevoro no munga boka. Sana ngai ali musumu na tevoro. Koe mundo ngai bagarai di chisu. Kaya sa tegibun na somo na mundo bagambauta. Nilago ni bagambauta isang ni talnota igino setani. E talnota ikina na veverege Jesu Kristo. Kaya sabi ito kitagi may namate kinambula. May namata ni tunay setani. Kinamata ni tunay mbula to mundo. Namata ni tunay Jesu Kristo. Tasakila ati ko na tigin vola tambuya. Ia samber ni vagarara matagi boga binaka kina na matanda. Singa tambu endai merara magine lomu na tigin ni vola tambungo. Mokela na klo sa takos sa baga takoso tagi igoti ena singa wasolimbula gene be Jesu. That's the beauty of knowing Jesus Christ. He
took me from death into life. He translated me from death to life. He relocated me from death to life. He is life. Everything in God is life. Everything in God is prosperous. Everything in God is fruitful. Everything in Christ there is hope in its fullness. Kata udok. Saray, matao sao ti muno ti ke robate. Sangkay banget tak itu kan dona po sa bagay ipiriw. Na masal, wala na ipiriw isang non robo sa nabaw. MZL. Okay? Naman na kinimbalan-balitiko. Place. Kaya ba ito sa amin, ito na panua. Kalau, pakaraw na panua. Kaya sabi ito kita, ito tala panua. Place. Na Z, lamikin na po Zion o zaman, kinimbalan-balit. Time. Na lamon, o ilam, mga tagibahan na po sa buhay piriw. Mga tagatyo ko, kinimbalan-balikan dua, na knowledge. And napakasama pero na chiw, kinimbalan-balit ko, to do. Place, time, to do. Doing. Naposa na masal, it's luck. Or fortune. Ito maka na favor. Yadobiko. Mazal. Rata buta ba? Mazal. Kaya bang go? Mazal. Gona nomu yawoy ko ni mazal biko. Kaya bale, right place, right time, doing all. Kaya ba tagay yaw? Right place, right time, doing all. Masal. Kembali, the blessing, the favor, the fortune of mazal na pakambasi ka tayo numbula. Pero na chuya, bosa tu, randaw talitaka. So tabango, masal, baka nga, shalom. Saray ito? Tabango, masal, right place, right time, doing the right thing. How can you do the right thing if you don't know the right thing? Kung kaya pa matalata, dibikin to, ropate, madaw sauti. See? Bali, these 40 years ko na may celebrate agad yung go, ang rombulan ng deliuliw, na palang go atara, isang kaya bagi pasang abulo, tal suli. At 40, 98, santiwo na palang go. Saray, yun ang baging go, na may maraw takal tayo kina, nanon raw ba yung garabi, nanon raw umbula bakawati. So you have to thank God that we are now enter into masal of our life, family, and ministry. We are in the right place, right time, doing all that is required for you at this season. Iyango, erna bakan dinatanga urarakila na ngauna ni kalu na nonrombula. Hallelujah. Ya kabe kato sa mo simber ni ombero iko. Kaya so na puno ito lisalang wadi puno munta ko ni sote sengay ni ko wasaranga masala na ato may biko. Nakabagin ko ndo naka do something today. Do something. Take action today. The kabe na punya lom. Bunon tampi tikin ngori. Numiloko pati kina turanga. Praise the Lord. Ito na kabo. Kaya ito, rita ko. Kaya ito sa mga na singo main ko. Sa nalilito kay ke na sound system po. Orang natunggo ni orang kaya pakarong ito kumain na Facebook Live. Biasanya ni kaya makaresar pa kabina ka na karongo. Pataro kaya ito kumain. Kaya raw sa expire, may kaya raw sa likama. But when you know the time, the timing, sa may maruta ka tiko na singamoniti. Sa takoso. Kaya po ito sa masin takoso wala nga na soli. Takoso na mumbula. Takoso na numububale. Serekio iko. May matatagat yung anakanda na kaba because when money is on display, our heart is on display. That's our heart towards what God wants us to do. That's masal. We were in January, in February, we were in March and April, May, June and July, August, September, October and November. We were there doing all. Iyan na sa kalawang ko na bulong Disyembre ko. Sinagay-wara ka na rusa nga bulong ka ba? Sa tigibong ko na kabo. God is taking us. God is taking us to the place of abundance. Kinanundambula. Kalau sa tigibong ko ay metakaba. Kalau sa tigibong ko ay mepakapatukan na takambay ka na kinapasan dun. Pakampasi ka takambay na nundambula. Vikatatan renre tikumay. Vikaetatao.
Apalai tagi bengo tao. O sabia kabiko. Bulango ena tasere na tao ngori. Ena tandola na katu mangori. Ena mbasika mai na kau bagambauta kina na kalau. Kato da warra kati grei dire lalango. Me pasa ngabulu nembaki siapa kata? Na bagambauta ro lago patagi na wawa. Na bagambauta ro lago patagi na bosota. Through faith and patience they possess the promise. Pasa ngabulu nembaki sin rawa siapa kata? Matai ni be mama ni pasa ngabulu ya. Ramate kidikino ira taudoko. Era sudu mai cipita ngai wonga o Joshua ke kelepi. Ronga ronga bo kirambe kana marama. Ora keda na tangane, torna ciunda uling ora tangan. Ora keda rauni balu sara mate taudoko. Mate. Ia sara sudu nangone bo. Sanga imbeda butiko tatalanga se weekenda. Ena mada o sauti. Na Joshua na gena wase 5. Tikine liwa. Kati bongo na mandua todo go mai cipita. It's now rolled away. The reproach of Egypt is rolled away. Saya tani bonongo kilikali kene bali sabangi ngititani. Kabe katoka samu runondo lambagi sawoti. Sanging gioti na kambaleti ko mai kaliwari. Ia na madawangango. Sangai mai announce tai kineike. Meraubi ko mokila ni batu ya sanga sabangin kititani merano reidoiko na langi-langi ni kelu ko sarang obak sangkarati ko mai. This is the season. This is the moment. This is the time. This is the place. This is what we have to do. Sawat yo kaya this new responsibility now. Nung rada ni kilikali ngalila ko kinendo na vidilibi bagay tamera. Ralai durimbure, kabe to sambar, o kilikali pununi durimbure. Ingo ralai dilibi resapa sanga bulon rambaki, kira to sanga imbong walu, sama tak kaya. Ingo melai dilibi tiko, uklani milioni na tangane. Sama tak kaya. Sini dilibi ngai rua. Kabe to sama ingo wa dilibi sibi endona milioni. O rasudu na lomani lekutu. Era raiva tu na bibagarau takini kelu ia rasambera ni dili. Kabe katoa sa na bibagarau takini kelu o dili sa senga. Supply la konga. Ia ni sarayado gina banua ya lataki. Na kondisi ni banua ya lataki mbale toya parama koya ambutuka na banua kelea o koya dili. Kabe katoa sa mu parama dili. Sa toro na dili na durimburi na kena pasarara mando bangatak. Dauda sin daudil na lewan, daudil ang tangane. Ngoradil na tangane. Ia ena bakang bauti Jesu unda dili tau doku. Kaya betul sama sampai bakang bauti Jesu unda dili. Ye. Dili na nondang kabok-kabok ko. Quando mai vingi volikino icipita bata kay setani. Kira na chimoni, kaya ngo medili. Medili bilaivi. Nabuna ralago kina ina vanua lomani lekutu melaidili na nonrang kabok-kabok ya nabuna. There was no time to dili ora na tangan ngo. Right? Baleta na kalau evina kata bebesa una nonrang kabok-kabok. Saralago tani mai cipita yo icipite se bondo tiko na nonrang kabok-kabok. Erona takoso bagarutini ya bikenda. Matani takoso na takoso ni Mosese. Takosongo era takoso ba na wasan damu. Ni sara takoso tiko. Sara doitai. Sangkai bakang butung-butung takan nang ilusi na muria. Sara tunggai bidong-kadong kay kia ora to. Windring-indringi bidong-kadong kartuna patebol na ferro. Sangkai suka menawai era tumbulu. Sangkai kabang ko na keluar na kay cipitan ko rin do sara itang ko rin. Do sana sengan ngai redir tale. Na wasan damu me mai dimba kino icipita ko nandau ni bibakang bombulataki. Ya kaya begitu asal misi berani dimbo icipita no mungaboka. Kaya nangan debikin la curitani. Saraida? Kaya nang rato sa maiti ko lomani lekutu sambulu o icipita kay ferro. Ia nadaka-daka ninggang kalau kay ferro sembulan-bulan saratungan nang rato ngaboka-boka. Kaya arabin bulungan ni besi nga tawdok. Inda ba ko binibinakan sinti ko na rato na ando kilimbulun-bulun may naikadiwa. Ingko abin bulungan na kalo. Ndolang okay bulu kay ruswa tolong dolu.
rawa-rawa lang apa ya. Tinga ndolang tim lutu songo. Toso ni lako. O tinga on ne kalawan dua talang komplain dia kayak bulu tale. Apa tinga ira. Boleh tanah apa? Era sati kondonu. Ya nabuna samong ke mai kino icipita na non rangka boka. Ni rasenga ni besa rawa era bulu. Sa seni rawa na lesu boleh ta sa songo tale na wasan damu. Sana do wiri-wiri na lako boleh ta sira ni ya do na bonua ni balu ni tigo beli ngabe ko icipita. Na bonua ni tau ke ningo na bonua ni balu. Seni bonua ni tamata budesa. Tamata wele. Kentang na itau ke inta sa tungalala. Kita nambaki 5,50 kata. Siapa kata apa? Iya. Na baba kuni koloni se toka pinaka nganggo. Toka pembiman tapi kentang nalotu kenta bisa jepon tuntunu. Sareda. Ortuna pakai bisnis itu ortuna na Hindu. Ortuna apa toka itu kata wadili. Ya retou lewati kona numuilabo. Rotu lewana kena isau. Yo kenta tu na mai kai le tigulo mani balengo. Right? Ya nakata kabo icipita bikenda. Sarawan inda sarawan nabi pakaruta gini kalau. Sarawan inda marau tago tu ni altangan na kalau no nabi sutabi. Sarawan isulia main na wain na kalau main na batu. Sarawan inda rai ni tuva kasarang tamat samate. Ya nakati ko bimbi ninda mbula tigo na mbulango. O icipita. O koloni melakota ni mike. Kasamantangan lebih tanggal na ito kay. We are being independent, but we are not free to dominate what we have. Boleh tu kaya na Fijian institution, era institution tolongan imbombula, singa nindua bira la bang korela. Kem do matanggalin go ngona ka tu bikem do. Kito san sponsor ta kapiter mundungo ngo meli buli maira geology ngo tu meta kaba na mil. Rawa ndo ta kaba. Senga bakan dua ni rata kaba samba kisese sa eu sa ko tulewatan go mboko lebi. Sendo na peta bikenda. TLTB todo kaya buli kina GGC. Lago lebi. Ke senga nindua na kabaya era rani mai lago bikenda. Ia ke bardo ti ngorto ndonu. Tapi talo mo to kenda lut. Siapa kata ba? O kenda ngo menda kila. Na lago mene chisu. Nakake de ragabua embaleta nonda sereki. Sa dhomba nona ngabo bokongo me dhomba saranga. Ena suini nona ngabo boka na isalawa boka botona. Me rawan ni sotavi kina na nganga ni bebo kan bombula tagi ni cipita ni bala tani mate wili kina na beba koloni taki. Christ has paid everything on the cross. Today, the saddest story about us. Kanta na ito okay. We are still slave to our own inheritance. Lagot na ang boss may dagang ngol tiga para minsta boka den ngurto tulus ti menita siri. Kito ni siran sulian na ito ibota-bota baka tunay ti ko deo nepodi. Baka bosa saranga me rongo matau iya na tiginingele may naitasiri kene waselebo rawat 3 milyon na kay China. Wili kina mesa baka ramay panulebo na bangkel liv. Sarita? Nadabaya. Naicipita. Nadabaya. Nambombula. Nadabaya na mate. Dasakila na kalaw. Iya ndakila tunga na kalaw. Niyoti nondang bulang ko ndangay lako. Inda sanga ni kila ng bulat tawa mundong ko. It has to be manifested now. That is why Egypt has to come out from our mind. That's the program. Kaya tunit yung mo, asabi ikaw na kalaw, sinibi ikaw na salagalaka, sinibi ikaw na rosala kay Filistia, asabi ikaw kaya na banua meralay, doiri, meloba ni lutu todo ko, na baga samba bagay chipita, meloba, nira sa soro na doiri. Kaya kento na ito, kaya siyempre ito soro na doiri, siya ba? Kanta maruta ka ito na litada kay Balangi, I'm disappointed. Sandala ko nito kiningele, the government will import thousands of Bangladeshi, Sri Lankan. We need labor force here. Experienced one. Sala ko na skilled nurse, skilled teacher. Sala ko diko. I'm disappointed by that in this light of scriptures. Because who will run it here? So we need experience. Metalave, nabikana binakata na matintungo. We need to import some. Kami kita samu, kuone bosa-bosa, kuone lule, okay? Tana kalau kilau kana salah medil tay kanda kina mentarani andra, na kena ngau ni salah menta samosi, hoi rango saratangi, kay rango tana kalau non ratangi butungo,
Kami sasin ke bieti wike. Ibe na kalone parama, ibe na kalone sake, ibe na kalone cekope. Karena kalau mau sarung ada tiun ratang, lai kau tirtan mai. Saya tak nak kalau sampai kau tiran depan wan dipakai todo wiri. Berani rangkai takos, kena pun wala takabir nak kalau. Rada ni kali, ada ikea, lai. Tiana pun waya, lai marau takana pun waya. Singa rakania kina na buatan ni pun waya. Kane buat tambo asal lenguna mana. Sa tehu meramaru takana, soso pun buatan mai kenani. Ramani vili bitalkan singa ya, kai kana kalau bera. Ausa bagang kita tani ni kuasa nga. Today, the reproach of Egypt and the free supply of the wilderness classroom is over. This is the season for you. Take possession, fight the enemy, clear them. Pasal mata rangai lagu tumengo, kakek dan balik lo melekutu satiko. Rangai dia kena ni sare di tu na vale, sare di tu na toevu, sare di tu na fam. They take the house, they take the farm, they take the springs and the wells. They take it. When they take it, do take it wikeri, do baka pinakataka. Nikua, Israeli, e baka basang abulu tagi na baka basang buta na kena vinaka na non rabuku na katudo ko maybe Amerika. Ngunungo. Na banuan rabu singa sulebira na kalu. Erangay bukida me banuan roka. That's the God we are talking about. That's the God that take us out from death to life. But at no kanda do kina nambula, yado kina na vesherik. Sorry. Ditigo nambombula, and then I send it around it tokona na kain nonda. Talagang business na tamatalotu. Tawarang nga meramay volleyball na sen lot. Sangay, me liwo kenda, siapa kalab. Yan na bunon ranganga na chiu. Business ka dara kaba, oi ranga era kaba bata. Rambulia barabaga rautaka radakaba na kina daga benakan dua erangai baga saule butaka nambombula ndo lagi bagain beturangan India lutu bagalelai kai botosa mingorio Icipita kesakan indunan romai bekila ko ikut matabagai lavo siapa kata sabarobon ti mekolan di melusi malabani utaro sarabi ko na bogil tagi trebononi perfume ya ibe na perfume saule bundundo ike apa review to meti matalolo how much $700? Gain tu ebitunan rondol buli asar. Meneliti. 700 New Zealand dollars. Obia bareta ko voa. Oya, au seni may rereba ka na isaw ni nomundo perfume. Kenta to ibiting gor to may kentor to na ko may Calcutta merato merandando bagain. Kay kenda baka sama binaka. No, that's poverty. That's Egypt. Egypt bargain. That's watermelon garlic mentality. We don't worry about the price. The price tag we know we are ready to buy that. Yana punon rabutu ni au na chiu. Samai koti ombaradang go. Hebidang go. Kuana obikandang go tinandol go endoran raun ton. And abe maadawaru todo ko e mai koti tiko nanduran raun andol kento sangai. Endong go elimo go di pinakadangur. Sarele. Ya ko namon rabun rabu tungo. Sini dagarawa. The question now is when? Kamu tahu sama? Ini singa apa sana uti kena. Kamu tahu sama? Bula serangan go sakena bula. Let the chain be broken in Jesus' name. Let that slave idea be broken today. Sabi ang may kadiwagan na singa na indayan na Chisu. Nabay bagang bombula tagito dogo na Icipita. Nabay bagang mandua tagito dogo na Icipita. Nabay bagang bombula tagito dogo na Icipita. Sa kamuso na singa na inday na Chisu. Kaila daga rongola ilaya. Kaila serai daga merongodo Icipita. Sawa tiyo ikon kuwa. Gori. Deba tiyo gori naman respond main. So orang may tiniyangan ng bongni. Ena matakan isingan na inday. The reproach, the shame, the chain. Wasa mataka. Wanan raw na ang baki sengan ni somi na daga. Erangay somi nga ng duangan ng bongni ni Satoki. Na usabi akabe ko na isauto loko. Dondono mas somi kina na singan ng bombula. Ena soma na kalo na bulango. God will repay you. God will repay you. I want to declare that in the name of Jesus. Natatamuso ito daw sa may tao, sa may sungot at tiko, sa ikaw ng buto-buto. Today I declare it will be released in the name of Jesus. Sao tinangaw na ni Mandua, sao tinangaw na ni Bagadubaulu, sao tinangaw na ni Rey de Kanda Sombu,
Gona ngauna menda raitha ke ba ngalangale kenda. Sabole ga mai na turanga. Sengalangani sabole ga mai na kai wele. Da daga ba kau. Metosa da ke ni ba rau non da daga. Sabia kana rebo tu ke dengoria na ado. Kamai tau na wanan rau na bagi sahoti na bulango na tandola mai na kena katumba. Na maso sandende no maso tiko na maso ni kuwa kabango sadengo manisa unisa somoti na masungo ena rua na undol na bagi sahoti no na dabuto chisu sahoti sasarega sasomioti satalayoti ani kaindo benga takosto ge dagengo yo ikona kamo da kamo bagambauta kina na klo rongo diau enda senga ni masu ngai toso na klo kai bodon sa toso makau tiko na klo o toso ngoiko toso iko masu lolo bakatutusa toso sini patusa di baba bakatusa na bagambauta bakatusa na kanda bagambauta bakatusa na kanda bagambauta sa oti tiniga ruan tiniga ndona bulungo lebu na kai bunu tegene tutuni bunungo vingoma bakatusa lebu ngona message bilang dolaga na page ni zone page ni nonda group ya sona lebu ni zel sonu go sang satu ni ngani bawilika siapa kata apa? Ya wiliki no yongo. Lebu ni kaun do bola. Yan tolai respon mai balang tatal ranu banga tanggo sa kata siata kani. Yo sen serain dole ni so na kamai. Tatal siata kanggo lako yani. How many read it? Baleten de sali mata into na panua. E sina ina kabina ko sa wele seretungan na wele bule sanrabu. Pato kilangan na ka mebtagir na silali. Supply itu ngaseti nda lulenga nambasi kamay na wai. Era taura baka mamanda na kalo. Kaya ko to sa, be serious with time. Be serious with opportunity. Be serious with that. Siapa kata apa? Lago ni kendo na punau taura ya, turang na bosa ya nunggu. Una bene kata me laurai biau, laurai na nunggu bubale. Laurai na nunggu son, me laurai biau na bosa ya. Kau tea lai wili ka baka tini baka rosa ngabulu. Eu bia kilana baka samba ko timengo zone leader. Tapa na imbal-imbal ni tukutunggo. Ia ninda salai baka mata utai kenda. Seti, o kana ndo baka tutunga mai oti tola singa baka o mendo na message. Uli nga bango set. Bito ko ndo na hati ni sa o dingoma. E siya manda ni wilika. Kabi ka to sa mo nakake de baka ni wilika. Ya sobe kenda ngo sama ku tundir na wili comments ni alo bela na Facebook. Hari, olai talita kana comments negative. Yo seni bi wilika ndo ni tukutuku baka utika ni mena zone. Reda nga bango ngo nakani pledge liba. Hebuli ka tigo na complain mai sana ya. Isi nga tambo ngo basi ka talmi baluto. Tingan tambo tipo ko ngai tin nomu lemba ya sana kena mas mai na kor nomu lemba rai. Harai. Kabe ka to na samu. Di sembango sa sengani ado beu ya. Au sa sereki au sangalala. Au saya do maingo na nona serau na kalo. Au sa tako soba o tinawasan damu. Haleluya. Ni rasa ba rau tako soba na curta ni kasarawango na kalu. Joshua, sa tako sigiro na bete, Raila. Dombito to kai waingore tiniga ruona batu. To kai waingore. Me bagana numi, nyoni atau balik kenan gale mamada. Nyoni sadam betalevanua, dong gale mbito alto ngai tiniga ruo talevanua. Siapa dah? Kai beto sam mbite tiniga ruona batu ni kuah. Kale wai ko nada pada kaba, nada pun tiniga ruona batu. Tiniga ruona singa malolokina, tiniga ruona ayo mamasukina. Siapa dah? Ruona ndola matekina, senikila. Siapa dah? Metokai wai, merani kalimbatan wai nau teta songotale. Metoka tala ngai vanua mamada. Merani ndanda uraile suvango, na vanua ya angele mamada. Ena lo mani tiniga rua, siapa dah? Tasambutu kongo na tiniga rua. No mu choritani sa toso. Na wasanda munda mo tawase bango na choritani ambini na wai medaki. Au sangani via kilayau na daba na kai via takaba na teboro. Na teboro na serani tarobiko. Ora nanda ubaga teboro tau dhoko, na bosani dhundu tau dhoko, bosani mate tau dhoko, baleti kom baleta no mu vale no mu sel no mu zone, na songo lotu ni lawa ndalau ginango. Wili kin na materi tu biti. Na katau dhoko na senindo ya taroba ni sabe kau na kalau enda na yado ginabanu enda ela tagi bekenda. We will arrive. Gona kena singa tambu mendamai vagandei tagakina au sambutuka na kena nini kalau gona nongu kilikali samai dhabai ke sa kaulai bikina
na ivesu todo baga Ijipita. Nikua na manduage Ijipita, nanduka ma Ijipita, na baga bauta baga Ijipita, na baga sama baga Ijipita, na katodoko sa kaulaibi nikua. Nikua usayada na vanua ni tau keni, au na dhukita nangele, au na teitei, au na tamusuka, au na solia na gene katini, au na dhakaba na kando na medhaka, au na baga yadhora mebaka. Because I've entered into my masal. I'm in the right place at the right time, doing that. All is required of us. Nikuwa na kena singa. How do we apply that, Merawa? Ni viso tagon da baga sa menda kilanda sa atiyo gina. Matai, da baga liuda na el tabo ni klo. Chope na kena wase, tolu sanga bulga tolu tikine ba. Ia na elo tambu nga sambuli kenda. Kena i vengu ni elo ni klo. Sa sulia be kenda na mbula. Nambula selebe kanda na klo en non nambula na elo tambo ni klo non dandau ni be buke non dangashi ni buli kana liu te kenda en andusia be kenda kwangango en abakatagele be kenda ngau nandongo zakaba kinango koni lo mala marua toso sara baleta e via manifesta go ko endona ka kina no mumbula kene garua na bosa ni klo ka baka tosa mu baka butu ne utagi ko na bosa ni klo. Kalau sawase tulu tigine tini kauno, mundo baga butu ne utai ke mundo wena bosai Kristo. Me kuani vidam bulu. Baga sine iti ko na bosani kalu. Siapa kata apa? Kai beto samu. Baga sine iti ko mengai tabana ngomungo risa bosani kalu wala ngana bi kona tubu. Salah ko ne bro bendora turangan do una yo kotan do batebor. Salah itu ni bua. Itulah ko tinga mai tu masuli wala ngai tono ko bu. Ola o ya ngo. Engai tabala ina ngongo tungo sabe lutu wala nga. Sarai? Ele be batu ya. Yo kanda me kuni baya, sini be lutu. Kai tabana ngontango. Di nrondo mainan raya etu ne tigo mai. Hefeso na kena wase tolu, tigine ono, lomo wala nga, tigine walu, lomo wala nga ando saba kambulikina. Ndo bango na kai mose daga beiko. Santo na tigine botambela ko mai, sendo na pasosa da. Siapa kata? Sendo na message on Facebook. Sendo be kanan roka, siapa kata apa? Na be kakelengan ya pala tibang konon tembule dari mbak main dure tini botambu. Isa una numero bosan turangan ngone ya. Isa kalau apa sabe una tigi ngo. Ya dana kango, bale tana daba. Sa sina ibe kono bosan iklo. Sina ibe kemundo una bosan Kristo. Kene katolu. Tapaka liuda na ada Yesu Kristo. Le weekend da sini klan bimbi na ada Yesu. Le weekend da klan tuana ada Yesu, mindalai tini gin namasu. E senga sarangan indu na tigi ni volo tambu e kai weekend da di satin namasu metin na ada Yesu. Siapa kata? Mboro iden dua. E kaya ngo Yesu na kakadangan do kere abe on do kere ena ya rangu. Toro rawa. Dekenda metaka batungo ora buliang ora liu me weekend. Saba muria tunga. Ia na tigi ni volo tambu e kaya nga weekend da. Anything you ask in my name. Ask where? In the name. Na kene mbaleng-balengo. Ninda masu enada Yesu, e masu tigo Yesu. Se ene kena pasar rawa. E masu tigo na kalau. E masu na kalau. God is praying. Eh? We are not merely praying to God. We are having fellowship with God. Pelihatan apa? Nakalunga tukuna tiga nga naka endondono me tukuni. Ya nakadabute tigo ko edabute tigo nakasa. Rakauti. Tension lima tini ka ba ka bekenda ka kedengando krea. E bagata kana daba. Na loma ni kalu na will ni kalu na bosa. No sa sinay na bosa o sa sinay na isaw ni taro kedenga. Sa sinay ni wal nilang ka kedenga. Nakakedenga obi nakata ni ngai bosto gari wana kalu. No muni bosa kango au sa bagata undi tege wike. Ese no kaya sa turang usa tengo mati ni mata ka mani so masenga. O te ase senga na so minima so mi ana bosa. Ka boto sa so ni masu so mi na bosa. Na no muite ingori na no muita bio iko no mu baka bine binakataka ni kalau sa saumaoti. Siapa kata apa? To da kabango na kay toso na kalau. Sa toso makawa sa ratiko iko nga o sang kay tombo kango ri sema ni kina. Sematigo ni kina no sa dingoma. Ngai bi kolta kan donai te sang kay no muti ko ya. Siapa kata apa? Bo baka bine binakataka kina mo express ta kina. I have found it, my goodness. Satu sa bulmengo na be usang kay may kilango. Pray in the name. Kabango Paula berame Kolos. Tina capítulo. Kolos se tolu. Kakedangando the kava sendo
Dhabuta me dhabuti ena ya dai chisu kene mbale sendo vosa sendo dagadaka ya dagadaka tiuna kalau me dagabaga binaka dagabaga matau no sala ko mai lotu me kunindu na yandu kami tuani vale ena singi ongale sungongale sabata talianga no mai tangi tiwa ike alo bala bala ombeto kan na singi ongale sabata no salisuan kabito se me daga na dai chisu siapa kata apa lebu na kanta sini pagroro tagi na klo. Sabola itu main na isulungo me kunimbi no washing machine no kol tangan washing machine mata ingan ilo iri alibando na kanakala. Sabola to ko mayor to nambulia koni berita kana to nianga lambeli lisara. Iko sa umati ko na tingan dua nandolan do na mita sabola ba. Mata ingan no na saba sandumela tu erogada. Siani la kana dai chisu sabola ba. Nakake de sin la kana dai chisu e daga bakala. Raga ngame rawa, raga ngame sauni taro. Kami to sa musao tia na November kay na Oktober. December go sa raga bako binaka. I am entering into the place of the perfection of God. I'm entering into Christ. I'm entering into the place called holiness. I'm entering into the place called righteousness. I'm entering into the place called the fullness of God. I'm walking in that power, in that anointing, in that revelation, in that light. More light, more life, more light, more life. Siapa kata? Nomor yang ikut sini kasih. Lalu sahabat nomor 3 saya nyong kasih ikut. Kaya begitu sahabat ikut sini kasih. Nyo sahabat kan bau tanam bulat tahun mundu. Cancel tak kami nemu boke menang kasih si kowa selulu rokata. Sangai kaya. Enda na buah tiung apa kata gini useni ni sa dan kasih mai. Sa rawang kono diploma na bitan yang bagi minggu. Sa tahu dah talang na useni na kena degree. Siapa kata useni? Ayo. Mengusunda menonda bakasa manambula tau mundo. Ya etiko kele na yada ichisu. And yada ichisu, that's the package. A package ta ikinin dona tamata. And dalago may bango, we now stand as Christ in the presence of people. Bagaimana itu menebal nida kabay bata ki Josefa, bata ki Daniela, nindono parabisay beira betali rabakas kaiko. Siapa kata? Songgo sabos tu buana kalau me parabisay be speak ang gairere, parabisay na ada ichisu. Siapa kata? Raida ni sa logo may na spirit ni prophecy kata kabo Daniela. Baka roko nga na kena bosa itu nabango. Iusan sira ni gaitu ng bosa, usan na bosa ni bikim ni ngona kaya na turanga. Iko mabibuto ni. Tali embesa ni rongoda. Siapa kata ba? Kande bunga na ngauna sa bosa ngai. Kali tu tabe tukunoy ko no tiwo keri. You are the Daniel of that workplace. You are the Joseph of that place. Speak the word of God. Joseph ko embulataka, Daniela bosa taka. Sinay be kakeden do daka ba se vosa sendo daka me daga todo ganada Jesus Christo. Let Jesus do it, manifest it through you, in you, through you, in you, through you. Ya nakena daga ndala ko nebising. Unray ba ni Texas, unray ba ni Basi. O soko tigo se ongoli se tigo mena makete, me lauray kina na kalo. Siapa kata? Puno keden da tigo kina. Sabi may dikle taga tigo ni kuni sa may tinia tigo weekend. Inda saba kaliudan elo tamu da kaliudan bosa ni kalo. Saba kaliudan ada Jesus Kristo ka kadang ndala kaba. Singa indona ibesu, singa indona tevoro. E raoni na taro weekend. Kena singa tambo enda indai. Talago may buana kalo da may boga bina katay koya. Da may kabo turanga u boga bina ka. Singa tambo ngo. Singa tambo ni katulu ni singa. May boga numikin na singa usudo ginoyaw. I was delivered into the earth and I'm delivered this to you. For you to know, this is your day of deliverance and healing. This is your day of crossover, passover, going through. This is the day of perfection in Jesus Christ. This is the day for you to receive the light and the life of God, for you to move on from today, 24 and beyond, through the power of the Holy Spirit. Karaman satu daga bata, labati wa weekend, drongo ibunau, and a single windindai. Hallelujah. Durito loko. Tapos sabi nakataga manda na turanga. Tapos kami nabinakatay koya. Saramuso na ibesukele. Sawati na ngauna ni mandua. Sawati. Baka taon di tagang gona kena singa. Gona kena yawa. Gona kena miniti. Gona banue. E kadibikenda kina kalou. Gona banue andon menda tigo kina na yawang go.
and na ilago na romani raibo tungo and na kadingo. This is the place. This is the time. And this is what we are here to do. We are here to demonstrate the love of God. We are here to show forth that Christ is the center of our life. We are here to reveal to the world Chisu o kana salan dina batagin mula. Talago mai kenda menda mai bukan dina takana klo. Kana klo berna Israel kam do nunggu bukan dina boleh ni Asia. Ya bekenda and vagatau tu tiningon da sambul gin go kau Chisu. Bernendo ngolen do lagi. Wawa manda me do mai bekem do nelo ni klo. Ni sa do nelo ni klo. Do nunggu do bukan dina takiau. Tebu mai Jerusalem cuti Samaria ne kenela lagi buru-buru. Tasaterati ko na buru-buru. Yana klo na biya bosa bikendan bong ni singa ninday. Iko kila na ibesu sa tiko. Nung mula ko may ni mataga ni kuwa. Da samay biba ka taon di taki. I'm making already declaration. Sangkay boy ko nung muting goma. Langan na serengo. Dala ko may daking go. Binakata mi umasulay kenda ni kuwa. Menta baka taon di takabata. That the reproach of Egypt is already over. Sa takabot ni tatalanggasin na madaw sa ucha announce taka. Samay baka matalita ka sa nakani kumenda kila. That you need to be established. Let your light be, let your eyes of your understanding be enlightened for you to know. Sangalan ni baleton tatikoy balanggo, baleton nandawara na singoya, nandambula todo ko melaw rekina na langi-langi ni klo. Langatingo na serengo, ndola tubikan na damo ni soro, nangola seramay na may, vakataw do takabata na turangan na may kaibuwa turanga. This is the day. This is the right place, the right time for me. Kenda tolok, dasa kalibiti ko, and a singing in day. Sai que muniang andreva Eve singa que venga Boni mai tu beria No muni alotamu Bakasinay tiyaw, bakasinay tiyaw Beo kau akagaga Ebe singa kedega Sarau tiyaw Sarau tiyaw
sana nanduri kina na matakan din tayo. Nawali ba kami na sirusumay. Kuno sa rangon duri kina lebet tatay na lingam rorua. Masuwana kalonyo sa ating goma. Saba ka tondi taka. Be kakede besugi gitu saya lini kuwa. Nomita bisa rangoy ko mo baka tu saya nang usumu. Sa sirekio sa ngalala sa pangingitan na batu ni mandua na ibesu tau loko. Nan rabun-rabua kaya sengat tu ni somi na somi mai. Tantola ba nang usunta na matakari singan din tayo. Oh turanga binakabagalibu. Yara kateria labasa tarakota. La karababakanda. Lama ni balik ketengo. Baka binabinangatakan na bunuan durikina. Baka binabinangatakan na turanga. Tolaba ng usumu dabuta. This is my day of crossover. I'm in the right place. I'm at the right time. I will do what I'm called to do. Dabeluta yukin na kalo. The kabaya ni kuwa. Biya tegin duru biya labelinga. Tangi seda banga. The kabaya. Pinakabagalibu turanga. Oh turanga. Kenda tau doga na matakan din dai. Sinindu abi kenda ngalalakina. May bayaw bi kemuni. We all need this. We all need this. Pinakabagalibu turanga. Nakabagalibu turanga. Lako mando nandui bosa-bosa tau doga na matakan ikuwa. Let's just pray in the spirit, allow the Holy Spirit. Tabaga elo tambo kel ambuli kenda. Oh ratakalaba. Ereseterehete Kayalaba Rete keseterehete Kalababaka Eregeketerehete Rakatarabaka Ratakalaba Ereseterekete Kalaba. Oh Jesus, crossing over, passing over, going through. No hindrance anymore. Ah, baba. Melobi. Saya lobi na singin din tayo. Ara baba. La baba. Yerere. Shakaraba. Kerekete. Kererebe. Yelele berekete reberete. Yara baba kalalaba. Sherereberekete. Nakabagalibu turanga. Masubatagayaw na matakan din tayo. Masuni baka tutusa. Baka tusa. Nabi baka tulawan da sarka. Baka iyo batagay na kalo. Sakabi kanta na kalo da sa siriki. Sabi siriki ito kaya. Sabi ka raw tago ito kaya nakatuto. Puno sampai na lako kina sa tuwa tigin nakakilanga. Nomungele, nomuvale, nomumotoka, nomuvure-vure ni wai. Bisinisu na bila idakava. Hallelujah. Kua sa kau talibin na kaluna rere na laylay. Yalang redi kenda sombu. Sala ko tani. Kua nda satu dagan dura tamata bu. Dura tamata satu kitaki. Nandona baga sama bu nandona reu. Masubata kaya turanga chisu. Sading goma ni kuwa. Ni usata mata bu. Sabaga boy na nungumbula. Sabaga boy na nungu baka sama. Sala ko tani. Baga sama baga ichipita. Baga sama ni bombula. Baga sama ni rere. Baga sama ni alaylay. Baga sama ni mate. Baga sama ni ruka. Baga sama ni alodha. Baga sama ni baga nananudha. Baga sama ni rabun-rabua. Baga sama ni wele. Baga sama ni budesa. Baga sama ni baga rabi na tamata. Au sading gomende indai. Ni usakala wayani. Enandua na bonua bo. Enangau na bongo. Meu da kama na kandondonu. Sading goma ni sadilibi na nungumbula. Dilibi na nungu baga sama. Sading goma na kaukobo. Sading goma ni sading na mana. Sading goma indai. Nusa tamata bagayado ka. Tamata buwa-buwai. Tamata kaukaua. Tamata ni balu. Tamata na beso taganaka. Vanua ni dagadaka. Vanua ni bisinisi. Vanua ni bingarabi. Ena koro bababalangi. Vanua ni politiki. Vanua ni ngito. Vanua da bangau tiko kina. Au sading goma indai. Ena yada ichisu. Kakeveu da kava. Kakeveu da buta. Au matatagi Kristo tiko. Au na da kava tau doko.
ena yada i Jisu me vakanga da kaba tigo Jisu me vakani vosa tigo Jisu au na da kaba bagakina mai ena singa seranga indai galawani au sadingoma ni usakavo satamata vo savo nungu vale savo na nungu bengarabi savo na nungu bagawati savo na nungu ilako savo na nungu bagaroni daka savo na bosa au sataura baga indina sayalon dina taka na nomoni bosa sayalon dina taka na bekau nuita gikina meu da kava au sabaga tusa ni usatamata nuitaki nei Kristo ni kuagalawayani baka binabinangatanga na turanga. Hallelujah! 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 Dalam beta kita nilinganda wana turanga. Gode baka tagalekil no kay wana kalo. Bakango sabo sambumbulu itiko. Nanduan na itabi. Nuna baka liuda na alo tambu ni kalo. Na baka liuda nona vosa. Na baka sineti ko kina. Lako wana kalo na masu. Na masu ti koe sinimbaleta. Ni binakata medakawa. Masu ti koe imbaleta ni sa somauti na masu ya. Una da kaba na katu loko senga imbaletin dua tale. Sinimbaleta morongo binanga kino iko. O da kaba me baka langelangi kino Jisu. Rawakalunga taigino we kamu. Rawakalunga taigino mu vale. Baleta wiko sane Kristo. Sa semana bu vale ne parama. Kina nona viva kalunga taki. Raiviko ni kuwa sa tamata vou. Done lago vou. Sa kautigo na kalu. It is crossover season for your life. Congratulations, you are crossing over. Mami baka binabinaga be kemuni na tamay ke mami. Ke mami marau taka ni vosa be ke mami. Dona kau ni sa da kabra runundul ba da nambagi sauti na bugi Jisu. Ia ni ado mai no muni vosa talai mena ewango. Mami saba kambauta nimbaleta na ewango. Bi vosa da buti mena lutu na vosa ba balangi. Sa da buti talongo na vosa ba viti. Bi ba rauni alo vala ndau bilingi ke mami ni ku mem saba ka tusa. Ka ke de mami da kaba. E daka e vagali de gino Jisu. Bale te daka ni ke mami lomani koya. E na vugo nona lomani ke mami. Mami da kaba na vugo nona kauti ko sombu. Me bue na banda tuna tisei peli. Me vagareta ko koya. Senga nona mbulendo na tamate usibi daga na kaungo. Me vaganda bora sombu. Me kauti ko sombu me ndauni bingaravi. Ibuke ke mami na singa ni kuwa baga songolotu. Koya sanga isudu bo bagandua. Koya sa baga taunde itagi nona mbula ni kuwa me baga binabinaka. Sa tako sobi mai. Na ichipita ni mbula. Sa tako sobi na wasan damu-damu. Mami baga binabinaka. Kaya ando na ngauni me baga tutu wiri-wiri bolikina. Di kuwa memi samba ibu katu memi sata koso na ni mami choritani. Memi sado ni mami kilkali. Panu ni dakadaka. Panu ni valu. Panu ni bagai tavi. Panu ni alundina alundei. Panua. Siya ni memi taura baga mama ndendo naka. Te kato dogo ni silebe ki mami. Sakani loloma mai be ki mami. Baga skoi ki mami nomu ni baga dengu. Nomu ni loloma. Nomu ni nganga. Vito kani ni alumni. Sa ni mami batenda indai. Vingauna sabo. Indai nan Desember ngo. Januari rosanga buluga ba, rosanga buluga lima, rosanga buluga ono. Na taba na singa memi wiri mata kina batigi kemuni. Dere langi ndua tiungana da muni. Masungo da budi kre na da Jisu. Be kakua saranga ni mundu. Amen. Ndona baka sau. Suwati wabi kenda na mata kan dindai. Vakalunga tai kenda batigi na turanga. Madaw pinagabi kenda. Madaw di takoso, madaw ni tautukeni. Na boleh usar.